Mae Capel Bethania wedi gweld dyddiau gwell. Mae o wedi cau ers blynyddoedd bellach a mae ei gyflwr wedi dirywio. Yma'r arferai Tom Nefyn fynd yn blentyn. Bu farw'n 1958 ac mae'n cael ei gyfrif yn gawr am fwy nag un rheswm, ac mae'n dal yr rhan o'n llen gwerin efo hanesion amdano yn pregethu'r stryd yn ystod ffeiriau Pwll Eli. Mae'r Tom Nefyn nid yn unig yn Gristion, yn gymwynaswr ac yn Gymro i'r Caren, ond mi oedd o hefyd, a mae'r cof amdano, nid yn unig yn yr ardal yma, ond ar draws Cymru, yn felys ofnadwy oherwydd ei waith o, yn ymgyrchu o blaid hawliau'r Cymru, hawliau gweithwyr, hawliau tai, diogel a saff i bobl. A mae bobl y dal o hyd yn cofio amdano, a mi oedd o'n un o gewri Cymru i'r 20fed ganrif heb amheuaeth o gwbl. Mae'r hen gapel wedi bod ar werth efo caniatad cynllunio i'w droi yn dy ha. Mae'r holl beth yn hollol anfoesol i gofio bod Tom Nefyn wedi ymgyrchu dros hawliau i'r weithwyr ac i bobl Cymru gael tai diogel, yr had, saff, glân yn ei cymunedau, bod i hen gapel o efallai yn mynd i gael ei droi yn dy haf. Ond rwan mae perchnogion o capel wedi cytuno i ohirio i werthu tan ganol Mai, mwyn rhoi cyfle i'r gymuned leol i hel arian i'w brynu. Y gobaith ydy sefydlu canolfan gymunedol yma. Cymuned Pistyll yn wreiddiol yn cyndadau ni adeiladodd y capel, codi arian eu hunan i adeiladu'r capel i'r gymuned, a mae'n bwysig i ni i adeilatoedd yn cyndadau ac i genedlaethau i ddilyn bod ni'n rhoi dyfodol i'n plant. O fewn ychydig ddyddiau, mae 10,000 o bunnau eisoes wedi cael ei godi, felly mae'n amlwg bod na gefnogaeth i'r syniad o gael canolfan gymunedol yma, a lle i gofio am Tom Nefyn, un o'n mawrion fel cenedl.